Adame, hvala ti što si pristao na razgovor, zato što tebe već nekoliko meseci nema u javnosti, u smislu toga da ne daješ intervjue, da si se nekako povukao, pa mene zanima zbog čega. Ti meni ne delaš kao tip osobe koja voli da se povuče pred bilo čim. Prva stvar, radio sam neke pametnije stvari, tako da se izrazim, a druga stvar, tvoje očigledno umeće novinarsko me uspelo da me... Pa na šta je zanimljivo, nisam ubeđen bio, nego nekako... razgovorom da sam bio u fazonu dobro, jutro sam tek shvatio šta sam uradio, ali eto, tu sam. Nemoj mi reći da se kaješ. Ne, nema kajanja. Kaži mi, šta si radio u proteklom periodu? Kažeš nešto, neke pametnije stvari. Koje su to pametnije stvari? Radimo razne sada novitete što se tiče našeg poslovanja. Trebalo mi je vremena da to sad sve postavimo, tako da uskoro ćete saznati sve što radimo. Ima jako zanimljivih stvari i bit ćemo prvi kao i obično u svemu. Čekaj, možeš nešto da nam otkriješ? Pa mogu, evo već sam rekao, uskoro će naša kozmetika koja će biti nešto zaista posebno. Nju ćemo distribuirati iz Dubaja u koji idemo početkom godine. Firma je već otvorena, sve je spremno, tako da bit će fenomenalno, evo istina. Čekaj, kaži mi, ili vi pravite kozmetiku ili vam pravi neko tamo pa ste vi možda nešto otkupili? Kako to funkcionira? Da, apsolutno je sve naše, proizvodnja, sve, tako da to će biti jako zanimljivo. Polako, u rangu recimo, pa da ne preteram, Šanela. Će biti skuplje od Chanela ili će biti iste ti? Biće to sve, znaš kako... U ovom poslu trgovine naučio sam da ne postoji skupo ili jeftino, samo postoji odnos cene i kvaliteta, tako da bit će to sve u balansu. Ok, ajde, ja sam zapravo započela pogrešnim pitanjem. Prvo da te pitam šta je to na čemu sediš? Kako je to čudo? Ovo čudo je stiglo krajem prošle godine, pa nisam mogao da se bavim sa njim. Ovo je jedna specijalna stolica, da ne kažem tron, pozlaćena, imaju je određeni ljudi u društvu, poput Berluskonija, Ronalda, Mesija, mislim čak i da Novak ima jednu sliku na ovoj stolici, samo nisam siguran da li je njegova, ali eto, ova je baš moja, napravljena samo za mene. Čekaj, kako se osjećaš kad sedneš u tu fotelju? Pa, mogu ti reći prikladno. Prikladno? Ok, pozlata, koža, koliko vidim, koliko košta ova stolica? To je... Nemoj da licitiramo sada, ja kažem toliko, ti kažeš nije. Znaš šta je zanimljivo, ja stvarno, ali nije ona ja ne volim kad gledam neki intervju i kad neko dođe kao ne pričamo o cenama, ne radi se o tome, nego nekako, stolica je jako skupa, ali moje umeće kako sam ja došao do nje. Možda bi je neko nabavio kao poklon, pa ne bi platio ništa, a možda bi je neko platio 10 puta skuplje. Čekaj, sigurno nisi u zamenu za nju radio obrave, mislim, morao si da platiš nešto. Platio sam je apsolutno celu i mogu ti reći, jako je teško došlo do mene, ali evo, danas je baš tu. Čekaj, ko je radio stolicu? Kako je tekla ta komunikacija? Sa kim si uopšte pričao o tome da ti ovo stigne čudo u Beogradu? Ja poželim, sve se organizuje samo mimo mene i ona dođe, ja padnem u nesvest i to je to. Ne, okej, ne verujem ti, ajmo iz početka, znači kako si... Moj život tako funkcioniše, znači ja poželim nešto i onda se sve samo složi da ja to dobijem. Misliš, ceo univerzum se udruži da se... Koji radi samo za mene u mojoj realnosti. Ok, da li je skuplja ova fotelja ili ovaj prostor u kom se mi nalazimo? Prostor je skuplji jer sam jako puno uložio u ovaj prostor, a da li je skuplja ova fotelja ili recimo neki automobil, skuplja ova fotelja. Dobro. Kaži mi, ti si malo otpakovao pre nego što smo mi došli. Znači, ovo prvi put da sediš u njoj? Nije prvi put sam seo kad je stigla i onda je zapakovana i ostavljena sa strane i ovo je drugi put da sedim u njoj. Čekaj, šta ti kaže žena kad te vidi u njoj? Jel kaže da su joj možda čak i privlačniji u tom zlatu? Ona je rekla da želi ona jednu, ali polako tako smo jednu nabavili dok dođemo do druge. Nema para za ženu ili? Ne, nego nema fotelja. Evo, na primjer, mislim da sam slušao priču o sad ne znam da li je to bio Philip Lane ili ne znam ko je tačno, pa su mu na svadbu neki prijatelji kao poklon doneli ovu fotelju, tako da je baš onako, da kažemo, za sva vremena, eto tako. Ok, znači ostaje u nasleđe. Kaži mi, pored kozmetike, je li radite na još nečemu? Radimo, samo što juče su mi rekli da sam u prošlom nekom intervju, kad sam na svadbu kod Marije Mikić išao, rekao već previše, tako da ajmo prvo da se bavimo kozmetikom i sa ovim. Ja vam mogu još jednu stvar, što nije generalno ljudima za široke narodne mase zanimljivo. Imamo sad celu liniju Adaktar Pro za mikropigmentaciju konkretno. Izašli su nam sada cartridge, sad će izađe mašinica, pa kreću neke edukacije, ali to je samo za ljude koji se bave ovim poslom. Ali za vas, da kažemo, naše redovne klijente, mislim da će oni da budu za sada oduševljeni kozmetikom. Ok, bio je taj reality koji smo gledali, onda je odrađena ta sezona koja je bila, pa se sad pojavljaju neki komentari, ti si čak to i komentarisao da je kao prekinuto emitovanje zato što nije bilo gledano, pa je tebe to prilično naljutilo. Znaš šta je tu zanimljivo? Mislim, ja ne mogu da lažem na one parametre. Mislim, kogod ima i ole pristupa tome, ja sam čak kačio na svoje storije, svaka epizoda je bila najgledanija u tom momentu od svih ostalih stvari koje su se gledali na televiziji, od svih drugih realitija, od svega što je bilo, znači najgledanije. Znači, petak 9, zna se šta se gledalo. Onda je spletom životnih okolnosti i nekim putem, kako bih ti objasnio, koji je tako tada trebao da bude, ona prebačena u 12 sati i opet je bila najgledanija i tada. I ostale su još neke dve epizode koje nismo pustili, koje nisu bile upakovane tada, jer je već tada sam se ja zasetio toga konkretno šta je tu trebalo. I poenta priče je bila da se to nastavi u istom ritmu. Mi smo napravili malu pauzu, jer smo sad imali malo turbulentan period života, pogotovo jedan deo moje porodice, to je bilo baš onako, kako bih ti objasnio, neočekivane neke stvari. Prvo smo se radovali, posle smo malo bili tužni i tako sve, pa dok se to sve sastavilo i mi generalno, pa onda smo se okrenuli poslu da napravimo to što treba, ali ja uvek verujem da je najbolji moment uvek onaj pravi moment, tako da sam nastavio ono što sam planirao tada, sad ne bi radio ovo, a poenta priče, ja mnogo više volim da radim ovo sada što radim i to je to. Ok, kad kažeš te neke stvari koje su izrašavale, pričalo se o tvojoj mami, ali tako da si dobio brata? Tako je, to je na kraju završilo najbolje, sada iz ove perspektive, to sam upravo i rekao, iz ove perspektive sada je odlično što je tako ispalo, jer možda na kraju, kada mi se stvarno bavimo raznim stvarima, možda sad iz ove perspektive ni ona nije spremna posle puno godina, moja Viktorija ima 25, znači posle 25 godina da bude ponovo mama u tom smislu, ali tada nam je bilo super i baš nam je bilo drago, ali na kraju kad se to nije desilo, verovatno je tako trebalo da bude i onda, tako da verujemo da je najbolja opcija za sve nas. Čekaj, kako si doživeo taj period? Kakve su ti emocije? Pa pomešane, ajde, tako da se... Tebe čovek kad gleda, znaš, ne može uopšte da zamisli tebe koji tuguješ ili da... Ja ne tugujem nikada. A nemoguće, nemoj to da mi pričaš, nemoguće da... Ti to ne razumeš, ja ne tugujem zato što ja tugujem zbog nečega, ja samo kažem dobro, ajmo da... Ali sad smešno zvuči, ali ajde vidimo samo zašto. To je jako sad zanimljiva stvar. Naprimer, mi smo mesec dana posle toga otvorili firmu u Dubaju. Mislim, možda je ne bi otvorili. Razumeš što hoću da ti kažem? Ja nemam moment očajanja nad nečim što se već desilo. Ono kao, naravno, bude ti krivo. Ja sam danas ne želeo da spavam. Pa sam došao ovde, ali evo sad ovog momenta mi je drago što sam ovde. Razumeš, to je sve. Dok sam bio u krevetu, nisam želeo da ustanem. Da, to isto jako... Šalim se, u 6 sati sam bio na treningu. Tako da, zanimljivo je to. Nemoj da mi skrećeš sa teme. Pitala sam te kako si preživeo, kako si prolazio kroz taj period. Jako sam ti konkretno odgovorio, bilo mi je jako drago. Baš mi je bilo, da budem prostim govorom, fora mi je bilo. Bilo mi je wow, moj sin, ludilo mi je bilo. A onda posle toga kad se to desilo, dobro, znači sigurno nije trebalo to tako da bude. Ko zna, mislim, ne mogu sad ja da licitiram šta bi bilo ili ne bi bilo, ali suštinski nije trebalo i to je to. I nisam, naravno da mi bilo... Kako bi ti objasnio, ali nisam patio, okej, ajmo da vidimo zašto je to tako i posle sam shvatio zašto se to desilo i to je to. A tvoja majka, je li ona patila? Ona se povukla, znači onako malo uzela sebi vremena i sad kao da taj deo se nikada nije desio. To je jako zanimljivo i kratko je to trajalo, neke možda 2 nedelje i to je to. Ok, ti nisi uvek bio ovo što si sad? Ja sam uvek bio ono što sam sad, a sad je poenta, neke druge stvari nisu bile oko mene da potvrde mene. Evo, ispričat ću ti jednu zanimljivu priču. Bili smo sad na putovanju, bili smo u, nebitno, cela Koreja, Kina, sve smo lepo prošli i nalazimo se mi u gradu od, ne znam, 70 miliona ljudi i ja ulazim u Chanel kozmetiku, da vidim sad najnovije trendove, nije ni bitno, ulazim u tamo radnice, ne prilaze, nisam ispoštovan kao klijenta, kupio sam određene neke stvari i ja ovako gledam i ja se nerviram. I pita mene, majka, zašto se nerviraš, šta je sada tu poenta? A ja gledam poslovanje, 1, 2, 3, nije to sve postavljeno kako treba, Chanel za muškarca se zove Chanel Boy, a ne Chanel Gentleman. I tako ja nešto ideo kapira da se ja ponašam u najmanju ruku kao da sam suvlasnik, razumeš li, koliko sam se ja iznervirao. I onda je tu poenta da je to do mene, nema veze sa drugim ljudima. Kada bi u jednom momentu i bio suvlasnik, ja bi se isto ponašao kao i sada kada nisam. Razumeš, to je poenta priče. Znači, nisam ja... Zanimljiva je stvar, ja ne verujem u onu teoriju da ljudi kada nešto naprave, bar vidljivo. To je sad, ja imam sad svoje imaginarne puteve šta ja želim da uradim, a kad to bude bilo realno i kad to ljudi drugi mogu da vide, ja mislim da sam ja ista osoba, ali da se ljudi promene. To je, na primjer, ja sam kao i svi išao u osnovnu školu, srednju školu, fakultet, ja se ne družim ni sa jednim od tih ljudi, to je jako, ali ne zato što ja sada konkretno ne zovem te ljude, dobro i ne zovem, nije sada poenta u tome, nego oni nikada više nisu pozvali mene, zato što su se oni promenili prema meni, razumeš što hoću da ti kažem? To je tačno, okej, to kažu mnogi ljudi koji su, ajde da kažem, odmakli od... možda većine svoje sredine, da li školom ili poslom. Nikad se ti ne promeniš, promene se samo ljudi u pogledu na tebe. To je sad zanimljiva stvar. Ne možeš ti da se promeniš, mislim. Znaš, ono, evo iz srpskog jezika, ja kao veliki nacionalista i patriota, da sad nešto kažem. Znaš, ono, vuk dlaku menja, ali čud nikada. To je stvarno istina. Znači, ne možeš ti sad da budeš neka druga osoba, nego samo ljudi promene sliku o tebi i to je to. Znači, ti kad si bio mali, si... Ja sam isti bio onakav, to je jako zanimljivo, samo nisam imao sredstva oko mene da potvrde to, razumeš? Kako si tada razmišljao? Jesi li znao već tada, ja ću napraviti nešto veliko i... Ne, ja sam znao da ja to moram da uradim, to je jako sad zanimljiva stvar i naravno jako sam srećan što je cijela moja porodica u tome, ali ja nisam očekivao da meni bilo ko nešto da i ne očekujem i dalje. Ja znam da ja imam potencijala da uradim u budućnosti i svetsku firmu, a mogu i da je ne uradim. Mislim, sad sve zavisi od mene, koliko ja budem želeo da budem deo toga ili da ne budem deo toga, a ja želim i to je to. Ali šta je zanimljivo, na primer, to je sad baš davno bilo, ali imali smo, na primer, u ulici jednog, tada pretpostavljam uspešnog dečka, ja ne znam ni ko je to, koji je vozio žutu korvetu, ona koja se podizala vrata i sećam se deca dođu, ali pipaju gume tom autu, mole ga da ih vozi krug. Ja gledam, lep je to auto, stvarno, atraktivan je, ali ja ne bi pipnuo tu gumu, pa ne znam, makar, ne znam, razumiješ kako ću ti kažem, a kamoli provozao se u autu, pa nema šanse. Mislim, hoću da ti kažem... Dobra, jel tebi danas prilaze da to rade? I kako reaguješ kad se to daš? Ne vozim tu decu. Mislim da to... Evo, iskreno, prišla mi je grupa dečaka, sad je neka fora nova, ja kad imam 100 godina, ali da slikaju atraktivne automobile i prilazili su mi neki, kažu turiraj, može krug. Ja sam samo zatvorio ovako prozor. Mislim, zašto... Nije poenta u tome, razumeš? Čekaj, je li to doživljavaš? Mislim, je li to malo surovo? Nije surovo, nego im trenutno ne pripada da se voze u tom autu, moraju da naprave put i kad dođu do tog auta, onda će ga i imati. To je jako zanimljiva jedna stvar. Ok, ali ti voziš svoju decu u tim kolima, ali tako? A kako ćeš njih da učiš sutra? Hoćeš im reći, ne smete nikada gledate? Mislim, doduše oni imaju... Ne, evo, ajde i to da pređemo tu temu, verovatno će sada da se pobuni kuka i motika na mene, ali jako je prosto. Moja deca će imati jako prost način vaspitanja. Ona je već, sad je jako zanimljiva stvar, možeš nas da vidiš tako nekada, evo kad dođu ovde ili nešto, oni imaju 2, 3 i godinu dana. Deca niti plaču, niti se deru, niti histerišu, ali to je moje umeće kako ja dolazim do toga, iako je u 9 krevet, u 9 je krevet i oni leže i gledaju u plafon, ali ne sede meni na glavi. Razumeš što hoću da ti kažem? To su neka onako osnovna pravila koja sam sebi zacrtala da će biti tako i svi su mi rekli, vidjet ćeš kad dobiješ svoje dete, nije to baš tako i to je to. Ja sam rekao dobro i ja sam ostvario ono što sam ja hteo. Kao i obično. I šta je sad zanimljivo, ja sam rekao, Anđelina se slaže sa mnom, to mi je jako bitno da imamo tu neku konekciju, da imamo iste stavove o vaspitanju. Tako je, ja sam rekao, ja želim da napravim nešto veliko, to je moj cilj. Sada, dok god ja budem, pitali su me, a šta ako ne uspeš, ne znam, umreću pokušavajući. Razumeš, tako da ne znam šta će se desiti sada. Ja ću njima reći šta bi ja voleo i tako ću ih vas pitati gde oni treba da budu. Ali ukoliko neko od njih poželi nešto sopstveno i ne želi da bude deo tog mog, može, samo onda, ja onda tog momenta postajem samo tata, bez svega ostalog. Razumiješ šta hoću da ti kažem, znači ja sigurno neću podržavati, ne znam mi sad, kako ti naravno pomoći ću, ali neću ulagati i finansirati, niko nije moj put finansirao, znači sad neko hoće da bude recimo, ne znam, astronom ili šta god, neka ode i nek radi svojim radom za to. Ako hoćeš da budeš deo sistema, pošto do tada će da napravim sistem, onda će znaš da se očekuje od tebe i uživat ćeš u blagodetima tog sistema i to je to. Ali moraš da poželiš to. I verovatno možda će od 3 dece, možda ih tad bude i bilo i 5, 6, neko izabrati to, a neko ne, ali to je opet tvoj individualni izbor, ja nemam ništa s tim. A da li osjećaš neku dozu možda straha, mada mi ne delaš kao nekog ima straha, ali okej, da se tvoje deci možda jednog dana neće dopasti ili da neće razumeti? Ne, nije to, to je njihova stvar. Znaš šta je tu, ja verujem u druge stvari, ja verujem da... Ja moram da naučim jedan filter da stavim kada dajem srpske intervjue. Gledaj, ja verujem da deca biraju svoje roditelje. Ja verujem da smo se mi već sve ovo dogovorili. Ja verujem da mi smo već ovo sve nekako znali i pre nego što će da se desi. I ja njima trebam kao njihov start, kao njihov put za to što će oni da budu. I to je cela... Čekaj, u šta veruješ? Jesi li vernik, pravoslavac? Jel veruješ možda u, ne znam, energiju? Ja verujem u energiju i verujem da smo mi... Veriš u Boga? Da, ali Bog je u nama. Slavite slavu, ili imate porodično? Baka da, naravno, kao naša srpska vertikala u kući. Ima čak i svoj deo ikona u svojoj sobi. Toliko smo joj dozvolili. Znaš da će zbog ovoga sad isto da... To je sve legitimno. Ja jako poštujem sve, ja dolazim na slavu moje bajke, ja vratim i onaj kolač i sve to, da li bi ja to sad radio, ne bi, jer verujem u neke... Ali ne verujem, sad kao ja verujem u neku drugu religiju, nije u tome poenta. Ja ne verujem da meni treba posrednik između mene i mojih komunikacija, to je poenta priče. Znači, ja sam... Čekaj, jesi bio nekad u crkvi? Ja sam, kako nisam. Ja savršeno... Kao turistički ili... Turistički, da. Bio sam i u pravoslavnim, i u katoličkim, i u protestantskim, bio sam i u džamijama, svuda sam ja bio, ja to moram da vidim kako to izgleda, razumeš? Mogu ti reći da mi se katoličke dopadaju jer se sedi. To mi se sviđa. Znači, taj moment sedenja mi je odlična stvar. Mislim, pretpostavljam da si bio turistički, ali jesi li nekada otišao privatno, možda kao klinac, kao dete? Ne, bio sam skoro, ja mislim, pre možda 2 godine na nekom krštenju u hramu Svetog Save dole. Divan je. Znači, zlatan, prelep. Jel osjećaš, mislim, nešto kad, ili nemaš tu kod? Ja, dnevni boravak. Znači, ludilo. Znači, bravo, bravo za arhitekta, bravo. Poštovanje, stvarno, poštovanje, nema šta. Ne znam šta bih ti rekla, jer znam kakvi će komentari sad biti na ovo, da hoćeš dnevni boravak kao što je... Ali stvarno je fenomenalno. Mislim, sad, ja video sam kuću ovu novu Željka Mitrovića, odlična je. Ja bih to samo malo veća, ali odlična je. Poštovanje. Čekajte, gde je tvoja kuća sad? Gde živite? Sad trenutno smo na Dedinju. Ali imamo sada, to je sad nova stvar koju planiram da snimamo u realitiju, uzmemo neki plac pa ćemo da zidamo jednu proameričku kuću, pošto to nismo uspeli da nađemo, ne postoji to kod nas, ono stakla, pa će i to biti onako, mislim da će to ljudima biti isto zanimljivo da prate. Ja sam sigurna da si ti već našao nešto što se tebi dopada kod hollywoodskih tamo zvezda i da hoćeš nešto slično, samo još bolje, verovatno, jel? Priču ja ti ispričam za mene, jedini plac koji se meni sviđa u Beogradu, to je jedini plac koji mi se dopada, je plac Belog dvora. Ali nekako uopšte nije dostupan, kako bih ti objasnio, pa sam našao nešto tu blizu, razumeš? Čak sam pričao nešto, kad bi mi dali onaj donji deo, donj, ne treba im realno u šumi, ali meni da daju. I onda me Alex me pitala, Adame, jel ti to upravo pričaš da bi parčao Beli dvor? Ja kažem, ali stvarno im ne treba, nek prodaju. Lepo te pitala, pravo da ti ga... Lepo te pitala. A stvarno je fenomenalno. Mislim da je to najlepši posed u... Možda čak i u Evropi. Nema, onoga nema nigde. Ok, čekaj, plac koliki god da si uzeo u blizini Belog dvora ne može da bude ispod nekoliko miliona. Da li taj novac može stvarno se zaradi od obrva i svega što radite trenutno? Znaš, to su veliki novci. Znaš šta je tu isto sad zanimljiva stvar? Jako je površno gledati na to da li se od obrva ili ne od obrva zarađuje. Naravno, od obrva se zarađuje jedan deo novca, ali bitno je sve oko obrva. Mislim, imamo uvoz i prodaju aparata, koji su jako skupi za, znači, lasera. Ljudi to ne znaju, znači ljudi tebe vezuju mahom za... Mi smo trenutno u DM-u kao najvećoj trgovini gde se prodaju naši proizvodi. To je ozbiljna korporacija, ulazimo uskoro i neke druge radnje. Ušli smo u Makedoniju sada, sad čekamo da uđemo u Hrvatsku. Mislim, to su neke druge stvari koje nemaju veze. Trgovina je, znaš kako je rekao jedan naš porodičan prijatelj, meni je to čudno mi je bilo, ali... ali nisam razumeo, a sad razumem. A ja sam bio zanatlija, jer sam radio rukom, razumeš? Kaže on, svi zanati su zlatni, a samo je trgovina blagoslovena. I onda sam ja bio upozorno, aha, razumem zašto je to sada rekao. Jer nikada ne možeš da zaradiš onoliko koliko možeš da prodaš. To je... A kako biraš prijatelje danas? Koliko imaš prijatelja? Ja nemam prijatelje. Stvarno. Ne, imam jako dobre konekcije poslovne, imam jako divne ljude, moje klijente sa kojima sam u predivnim odnosima, zaista, kako god, mi smo tu jako dobri, imam divne ljude koje poznajem, toliko postoji divnih ljudi i meni je stvarno drago da smo mi takvi ljudi ovde svi, ali sad konkretno ljude sa kojima se ja družim, imam ih manje od prsti u jedne ruke. To smo videli sada skoro na Anđelinom rođendanu, stvarno je bilo 6 ljudi. Ja sam kao hteo žurku na bazenu od više ljudi, ali ne bi pozvao nikoga više, znači pozvao sam tačno. A zbog čega? Ok, mislim, vaša porodica je velika, ali opet nekako svi imaju... Da sam ja sam, verovatno bi bilo drugačije, ali kompenzujemo to sa nama, zato što nas ima puno. O stavovima se radi. Razumeš šta hoću da ti kažem? Čudni su ljudi. Upoznam ja i članove neke dinastije ovde kod nas, pa mi se ne svide. Ne svidim se ni ja njima, verovatno. Razumeš šta hoću da ti kažem? Nekako imamo drugačije poglede na svet i ja tako gledam neke ljude koji su napravili stvarno ludilo. I svaka im čast, mislim, stvarno svakome svaka čast za šta god da je uradio. Mislim, evo i tebi svaka čast što sam ja ovde. Verujem im, sad će neki da se naljute, toliko su me zvali, ja kao važi i ne odazovem se. Evo, sedim ovde kod tebe, verovatno, sudbina. Zapravo, kod sebe, kod tebe. To je to, ali... Ne, baš to. Ali šta je zanimljivo u tome, ja gledam tako neke ljude, svaka njima čast, imaju svoje velike firme, ja ih ovako gledam i kažem ja, ali vi, ne kažem njima naravno, kažem sebi, oni nikad neće biti globalni. Razumeš? To je to što vidiš, to je to. Znači, a wow je, ali je to to. I onda ja ne mogu, ja sebi ne vidim kraj. Ja ga ne vidim, to je najbitnije. I nešto je sad tu zanimljivo, meni sad neko kaže bravo, šta si ti uradio, ja ne vidim bravo. Mislim, ja za sebe, ako postoji 1000 stepenika, ja sam se možda oslonio na prvi. Razumeš šta hoću da ti kažem? To je moja verzija u mojoj glavi. Ja ne mogu što sagledam da je to nešto wow, jer ja ono što planiram, to tek treba da se uradi. Ali su mi objasnili da ja ne moram da idem stepenicama, postoji lift. Pa sad trenutno sam u tim. Ko će to objasniti? Porodično smo se objasnili međusobno. Što me zanima, kad kažeš, ok, kao tek sam počeo, ne vidim da je ovo nešto wow, koliko god stalno tebe ljudi gledaju kroz novac, nemam taj osjećaj da misliš samo na novac. Šta je tebi krajnji cilj? Šta hoćeš da postigneš i da kažeš, ok, to je to. Kaži mi. Ja sam kao i naš predsednik, želim da budem zapamćen. Razumeš, ne radi se tu o... Nije teško da ti budeš zapamćen, ti si... Slažem se, ali onako baš zapamćen. Razumeš, evo, umrla je nebitno, ajde, koga da dan za primer... Berluskoni. Na primer, evo kad sedimo na toj stolici i nema šansa da će da ga zaborave. Razumeš, on je ostavio neku... ostavio je traga u celoj toj priči. Znači, ja to želim. Znači, želim da kada i prođu... Evo ti, kada prođeš pored Šanela, ti vidiš tu ženu. Razumeš li? Vidiš kako je ukinula haljinu i pretvorila u pantalone. Vidiš taj znak. Vidiš to i možeš samo se pokloniš i da prođeš. Razumeš li? To je moj cilj. Dobro, fali ti mala crna haljina i neki dobar parfem. Polako. Evo, baš je to. Evo, ti kao žena imaš tačno svoju simboliku, šta tebi predstavlja ona i to je stvarno... E, to je kult. Ja hoću, na primer, za početak, znači za početak, ne kao Kajanjecić za početak, da svaka žena kupi, recimo, Dior puder i da kupi Chanel maskaru, na primer, ali da se zna šta je Adaktar i da se stavlja. Pa dobro, mislim, okej ti je taj plan. Totalno. I izvodljiv, je li tako? Vrlo je... Vrlo realan i već je u... Ali moraš da odeš, mislim, dalje od Srbije. To jeste plan. Znači, proizvodi će da budu iz firme iz Dubaja i mislim da ćemo odatle jako drugačije da ih isprezentujemo i to je to. Ali evo, obećavam javno sada ovde na Telegraf, u Zlatnoj fotelji na Telegraf televiziji, da cene koje će da budu u inostranstvu, u svim zemljama i cene u Srbiji će biti različite cene i jedino će u Srbiji moći da se kupi po tim cenama i to je moj poklon svim našim ženama i to je to. To smo se već dogovorili. Čekaj, molim te, da li će biti cena manja od 200 evra? Ma dobro... Zavisi kako šta. Šta je problem sa 200 eura? Pa zato što si rekao, pa i nisu to neke pare i onda će sada, mislim, ti znaš gde živiš, ali tako? Znamo gde. Znamo, okej, ne mislim na Srbiju, mislim malo šire. Jel uopšte možeš da, pa ne znam, si li razmišljao i rekao sebi, okej, možda i mogu da razumem zašto je to nekim ljudima. Košta kvadrat na Vračaru? Skoro 5.000. I znate koliko zgrada ima na Vračaru? Mnogo, u svakoj ulici po 4. Znate koliko je to 1000 kvadrata? Znate da su svi stanovi prodati? I dok je, hoćeš gažiti od dosta klijenata koji imaju novca, dolaze... Apsolutno, meni je žao, postoje mnogo Srbija, ali postoji izuzetno bogata Srbija. Meni je jako žao što neko ne poznaje tu bogatu Srbiju. Mislim, ja ne znam šta drugo da vam kažem, mislim, to je sad smešno... Ne moraš meni, nisam ja te pitam. Meni je smešno pričati, mislim, ljudi, evo ja ću da vam kažem ako ne znate. Znate koliko košta Hermes torba? 30.000 eura, košta, izvinite, osnovna serija, imate od 300, ako je sa kožom, torba košta 300.000, znate koliko košta Richard Mille za muškarca? Milion eura, znate koliko košta Bugatti? 3 miliona. Pa dobro, ali koliko ljudi nosi Richard Mille? Moji klijenti, ima ih i 10-ak. 10-ak? A koliko ima ljudi kojima je 200 evra mnogo? Naravno. Odnosi veličina je naravno ogromna je to razlika, ali da li je, sad je tu zanimljiva stvar, zašto nema razumevanja? Mislim, niko od ljudi nije ukrao ništa, to je isto jako zanimljivo, svako od njih je to napravio na osnovu svojih kvaliteta, koji su možda tu kvalitetni, u drugoj sferi on možda nije kvalitetan ni čovek, ni ovo, to sad nije uopšte tema. Zašto ja ako kažem da je 200 eura, pošto uopšte nije bila ta tema, to je sad izvučeno iz konteksta, ja sam rekao da mi je žao što neki ljudi poznati uzimaju i... Zapravo, tema je bila, ako pogledate prošli intervju, žao mi je što postoje siromašni ljudi, da im je 200 eura puno i da prave scene za 200 eura, a trebalo bi, znači to se odnosilo na njih, trebalo bi da im to ne bude puno. I to je bila tema, a onda su izvukli iz kontakta, sam ja rekao da 200 eura nije puno, ali onda sam jako razmislio i stvarno nije puno za nekoga ko radi. Evo, pitajte bilo koju osobu koja radi i stvara, da li je 200 eura puno, nije. A druge osobe, ako je njima puno, to je sad već neka druga strana priče, razumeš? Ja ne mogu da, niti želim da, kako bih to objasnio, ako ja poštujem svakoga, znači meni dođe ovde i žena sa, ne znam, neću da licitiram, koja možda je skupljala za moje obrve i bude ispoštovana i dođe i grli me i ljubi me i kaže ne mogu da verujem da si me ovako ispoštovao zato što je to njoj bilo bitno, a ona je želela da uradi te obrve i ni jedne druge, bravo za nju, znači odlučila je nešto, a onda dođe recimo, ne znam, neka velika zvezda, ne, poput Jelena. I očekuje da je ti obrve uradiš za džabe. Imam utisak da... Ne, evo baš da kažem, dođe, moj odnos je potpuno isti kao i prema nekoj najvećoj zvezdi kod nas, recimo, ne znam, Jeleni ili nekoj klijentici koja dođe i plati me, jer to moja klijentica u tom momentu, znači tih sat vremena, to su iste obrve, znači ja radim i to je to, nema tu šta, ali dođu neke druge, da kažemo, zvezde koje očekuju, izbiraš jednu priču, ali neću da imenujem, znači nema šansa da bi imenovao. Da, ona, nemamo veću zvezdu, ali tako? Ne znam, moram da ti vidim. To je to. Dobro, naravno i ovog starog kova, ona je već regionalna, to je Lepa Brena i to je neki onako vrh vrhova, nema više šta. Šta je zanimljivo u celoj toj priči za te... Nemam šansa, neću imenovati, ulazi x osoba kod mene, šalja mi poruku, moraš mi uraditi obrve. Ja napišem naravno, kada želiš, ove sedmice. Ja kažem, nije problem, jer zaista je zvezda, dođi u četvrtak u 6, na primjer, posle radnog vremena, dolazi x osoba kod mene u četvrtak u 6, uradimo obrve, završimo obrve, slikamo se sve onako, da kažemo, redovno što radimo sa svakim klijentima i ja primetim da ta x osoba ima rupice u trepavicama. I ja kažem, ajde da ti ja popunim blagu senku, to se zove senčani eyeliner, da ti izgledat ti oči mnogo bolje i to je poklon od mene, zato što želeo sam, nisi došla da to platiš, znači, to je moj poklon, razumeš li? I ta osoba odlaze do pulta i pokuša da se napravi luda. I moja devojka kaže, samo da platimo, tad su obrve bile 500 eura, da, taj novac smo dobili i ja sam dobio ovoliku poruku, nikada da niko ne sazna da sam radila obrve kod tebe, neće to biti tako, ovo ono. Ja budem zbunjen i na kraju kapiram, aha, do novca. Ali da sam ja dobio poruku, da li mogu da dođem, da dobijem besplatne obrve, uradit ću to i to, možda bi nešto i video, jer je, opet ponavljam, to zvezda, ali ako je ta osoba očekivala da će na poruku moraš da mi uradiš obrve, da ću ja da kažem dođi, uradit ću ti besplatne obrve, to se nije desilo. I od tada nismo... Više, sreli smo se jedno, moram priznati, ja i ta osoba u Maksiju, gde smo se kulturno pozdravili. Ok, znači nećeš da kažeš o kome je reč? Nije, ok, nije ni pristojno. Ne bi nikada rekao. A koliko je takvih slučajeva? Da li te više, ajde da kažem i finansijski, ispoštuju baš te žene koje rade za neke normalne plate i skupljaju novac da dođu kod tebe? Ili javne ličnosti koje očekuju da zato što su javne ličnosti... Sve ljude koje vidite na mom profilu, koji su okačeni i stoje na mom profilu, to su ljudi koji su poželeli, platili moju uslugu i ja sam sad čak sa nekima dogovorio da oni daju njihovu uslugu na mojim nekim, da kažemo, rođendanima, koju sam ja takođe platio. Znači, mi imamo jako prost odnos i niko nije tu došao, ljudi su došli i kulturno, mislim, što je normalno, ja mislim. Ja prvi da odem bilo gde, ja bi platio tu uslugu, jer nekako to je, zar to nije normalno, mislim, odeš u prodavnicu, platiš, ne očekuješ da ti neko pokloni mleko zato što si XY osoba, je li tako? Ti poklonio nekad neko mleko, šalim se, ne mleko, ali nešto. Doduše, uvek je lepo da se osjetiš da nekome stalo do tebe i da te je ispoštovao. Jako mi je, na primjer, drago kad odem u neki restoran i kad mi, na primjer, ponude nešto slatko na račun kuće, ali ja ne jedem trenutno slatkiše, tako da ne uzmem, ali se jako zahvalim i to mi bude jako drago, jer je taj menadžer došao baš do mog stola, obratio mi se, ispoštovao me, to je jako lepo, ali ja platim taj račun na kraju. I oni su, ja mislim da su oni mene ispoštovali ne zato što sam ja Adam Adaktar, nego su me ispoštovali jer im ostavljam određenu količinu novca na mesečnom nivou uvek i ja sam njihov dobar klijent. Eto, ja mislim da su me zbog toga ispoštovali, što je legitimno, je li tako? Da li si imao nekada problema zbog svoje originalnosti i drugačijih stavova? U kom smislu? Pa u smislu, ne znam, da doživiš neku neprijatnost, da ti neko nešto dobaci, da ti možda na društvenim mrežama da te uvrede, da... Gledaj, jako je čudna to stvar, ja kad se pojavim negde, ljudi, to je jako smešno već postalo i to je bilo čak i ranije, da ne bude to kao da je to sada. Ljudi počinju da se gurkaju i ja čujem, ja sam najbolji čitač usana, ja mislim, na planeti, ne postoji boljeg. Ja vidim na kilometar kad neko otvori usta, a ovo sam naučio, doktorirao sam. Znači, Adaktar, kada čujem, to je neko ludilo. Tako da, jako je zanimljivo tu stvar. Niko mi nikad ništa nije dobacio, niti mi je bilo ko prišao, osim nekih ljudi koji su želeli da se fotografišu, ali na društvenim mrežama, naravno, tu ima raznih komentara, ali ja zaista nemam vremena to da se bavim time. Stvarno, jer ja vidim zašto to neko piše. Ako neko može da pošalje meni neku uvredljivu poruku, uvredljivog karaktera, zato što sam ja se slikao sa, ne znam, sa XY osobom ili nešto, da im poželi nešto ružno. Ne postoji osoba na koju sam ja ljubomoran, tu emociju nemam i ne postoji osoba za koju ja im mislim nešto loše. To je jako sad zanimljiva stvar. Čak nekad kad neko nešto loše uradi, ja budem u fazonu, znam zašto je to uradio. To je isto jako zanimljiva stvar. Ja bih više voleo da ljudi koji su, na primjer, prokomentarisali da sam ja sada, ne znam, bahati čovek koji... Parkira na mestu za invalide. Parkira na mestu za invalide. Dobro, ajde. Ok, to ne možeš da kažeš da nije... Ne, sad sam to treba da kažem. Ne mogu kažem da to nije, ali ja bi to opet uradio. Jer nekako to su najbolja mesta za parkiranje automobila. Zašto? Zato što su široka i mi nemamo u Srbiji mesta sa širokim ovim. Ja vozim generalno širok auto i ja kada stanem, da neko drugim kolima udari moja vrata i da me ograbe, što bi možda slučajno neko uradio, ja to niti želim, niti bilo šta, kako da ti to objasnim. A s druge strane, apsolutno, da se razumemo sada, da me pozove neko i da mi kaže X osoba je došla dole koje je to mesto potrebno, meni zaista ne bi bilo teško da se spustim i da pomerim svoj auto, ne bi sigurno, razumiješ ako ću ti kažem, tu imaš taj već moment da je nekome, da kažem, potrebnije, kad je nekome potrebnije, to je druga strana. Dobro, ali čim je to mesto tu napravljeno, to znači da je nekome potrebnije. U centru Ušće ima ih 15 i, na primjer, stojim ja i 14 praznih, pa i da dođe neko, ima još 14 mesta, jer se slažemo? Slažemo se. Ok, pa ne, mislim, ne slažem se, ne mogu da kažem da, jer tolike su garaže našim potržnim centrima da stvarno možeš da staneš na neko drugo mesto. Hajde, kaži u pravu. U pravu si. Gde ti je supruga? Šta planirate da radite sad preko leta, ostatak? Posao? Ja sam posao, sad sam se vratio iz Teherana, tamo smo išli po neke licence, to je bilo jako zanimljivo, taj grad je... zanimljiv, rat se završio pre 50 godina, oni su i dalje u ratu. To je neverovatna stvar, stvarno ratna zona, znači uđeš i ratna je zona, znači to je jako sad zanimljivo, nisam to video nikada i taj hotel naš je na brdu i on je bio zaista ludilo, kako zakoračiš iz tog hotela, ja ne mogu da ti objasnim te prizore, te scene, sve sivo i u ruševinama, ali za 50 godina ja mislim da je moglo da se izgradi, ali očigledno nije. I to je to. Imaju dobre te klinike, imaju dobre poslovanja, jako su dobri umetnici i njihove tehnike su mi wow, tako da smo to završili. Što se tiče toga sam to štiklirao, plan nam je sad septembar da izbacujemo ove nove proizvode. Anđela će verovatno sa decom na još neko more, možda im se ja pridružim na par dana, ali samo na par dana. A jel imaš želju sigurno za još dece? Za još dece, ali imate... Da, naravno. To pitanje nije negde i pristojno možda, ali... Neće ih Anđela, nije pristojno je pitanje. Meni to skroz, mislim, zar to nije nekako lepo? Niko to ne pita zlonamerno, svako pita da bi se obradovao. Ok, mislim, kad već imaš 3 dece, onda mi je nekako i ok, da te pitam da li... Da, imat ćemo još dece, samo ih neće Anđela rađati, tako da kad se... Čekaj. Kako neće Anđela rađati? Neće, ona je sa rađenjem dece završila, znači to je kraj više, jer mnogo je sad zgodna da bi zaista neko to telo upropastio, tako da kad budemo imali uslova za surogat majku u nekoj drugoj zemlji, to ćemo i da uradimo i bit će to jako zanimljivo. Čekaj, stvarno to misliš? To je vaša odluka? Da, to je to. Pa kako se ona, mislim, je li njoj okej da... To je njena ideja, ja samo podržavam. Dobro, i koliko planirate još dece da... Pa, ne znam, možda... Pa 2, 3 sigurno. Ali ne sad, da kažemo sada, tipa za godinu, 2, 3, 5, ne znam, vidjet ćemo. Čekaj, jel to radite zato što, kao stvarno... Mislim, ona super izgleda posle 3 dece, izgledala bi posle 4. i 5, sigurno. Pa bi, ali nema potrebe. Na šta ste, mi smo sada ponovo kao momak i devojka, razumeš? Mi smo 3 godine bili u trudnoći, dosta je stvarno, mislim, nema potrebe. A meni trebaju stvarno još sinova mi treba, imam jednu ćerku i još mi treba dosta sinova i to je to. Ok, hvala ti. Hajde da ispratimo sve to. Kako će... Kada nisi mi pitala glavno pitanje, zašto? Šta zašto? Zašto mi trebaju sinovi? Aha, zašto ti trebaju? Pazi, pitanje zašto ti trebaju sinovi, svašta, mislim, nisam to mislila. Kategoričko pitanje, treba mi još sinova. Mislim, svakome, mislim, da će Bog da ljudi imaju što više dece, ali... Znaš šta misliš kad kažeš da ti trebaju još sinova? Nisu to igračke, pa kao, treba mi još i, ne znam, treba mi još 2 automobila. Jeste, u pravu si. Ja ću da ih rasporedim na određene tačke na planeti da napravimo jedan dobar krug, razumiješ? Čekaj, znači ti decu hoćeš da praviš zbog posla? Šta ješ? Zbog posla? Ja ulažem u svoju budućnost, razumiješ? I u njihovu. Pametan settings. Ja sam za to, naravno, mislim, i ako imaš tolike mogućnosti, naravno da treba da imaš što više dece. Ali ako taktički to radiš zbog posla... Znači, izuzetno unapred razmišljam. Hajde da vidimo kako će sve to da izgleda, jer ja trenutno ne znam šta bih ti rekla. Naravno, nek se deca rode živa i zdrava, mislim, kad bude. I to je to, ispratit ćemo da vidimo, znači krećemo u september. Samo nam takve i trebaju, ili tako, živa i zdrava. Hvala ti mnogo. Nadam se da se nisi pokajao što ste probudio rano. Ne, bilo mi je, zapravo osjećam se smešno u svom prostoru, nekako osjećam se prijatno, razumeš? Wow, hvala ti. To je dobra stvar, ali drago mi je da smo se videli danas, drago mi je da smo ispričali, da smo odgovorili na neke nedoumice ako su postojali, to je to.